odcinek jest o Polsce. Dedykuję go specjalnie dla dzieci z Haiti, Kazale i dzieci na Syberii z Bierszyny. Na początek opowiemy wam o Polsce i pokażemy wam kilka ciekawych miejsc. Chcę, żebyście wiedzieli, że Polska to piękny kraj, że musimy o niego dbać. A wy, żebyście byli dumni, że jesteście Polakami. A jeśli jesteśmy Polakami, to też musimy dbać o swój dom, swoją ojczyznę. A ojczyzna to dom ojców. Coś, co jest częścią was. Dlatego mam prośbę do dorosłych, których widzę w telewizji, którzy chyba są ważni. Przestańcie się kłócić i zacznijcie zachowywać się w zgodzie. Na pewno potraficie, w końcu wy nas uczycie. Zobaczcie, że Polska jest jak rodzina, a jeśli rodzina się kłóci, to jest źle traktowana na osiedlu. Dlatego dbając o Polskę, musimy ją kochać, tak jak mówił ten pan z Powstania Warszawskiego. Proszę pana, a jaka według pana powinna być polska młodzież? Taka, która kocha Polskę. Bo Polska jest najważniejsza. Kłócić się, a żyć w zgodzie i szanować się nawzajem. Piotrek ma do was szczególną prośbę, bo on zostanie w przyszłości może lekarzem i będzie was leczył. Dlatego bardzo was proszę, zostawcie nam Polskę piękną. Dbajcie o nią. Mam propozycję dla dzieci z Wierszyny. Bardzo chciałbym z wami się zaprzyjaźnić. Chciałbym się z wami wymieniać filmami opowiadające o naszym i waszym życiu. Możemy uczyć się wspólnie języka polskiego, bo wiem, że lubicie go. Jeżeli chcecie, to dajcie znać. Zapytam się mojej pani, jest bardzo miła i fajna. Pewnie się zgodzi. Potrzebujemy teraz dużo młodych ludzi, typu architekt, Żołnierz, pilot, piłkarz przedszkolanką i lekarką. i wiele innych zawodów. Więc musimy się spiąć w szkole, żeby zostać architektem. Musimy też się dobrze uczyć, żeby zostać żołnierzem, pilotem i innymi zawodami, które są ważne dla naszego życia. Jako pierwsza rzecz przypomnimy sobie polską flagę i jakie ma znaczenie. Potem opowiemy o hymnie narodowym. I opowiemy o polskich sprawach, o których powinniśmy wiedzieć. A na koniec polskie wojsko i mega materiał wybuchowy. Obejrzyjcie do końca, a jeśli zechcecie, to dajcie suba i łapkę w górę. Teraz opowiem wam o polskiej fladze. Znaczenie kolorów jest różne. Ja znam kilka. Pierwsze znaczenie to biały kolor oznacza czystość i szlachetność charakteru Polaków, a czerwony waleczność i przelaną krew za ojczyznę. Druga propozycja jest taka, że biały kolor nawiązuje do białego orła, z polskiego godła, a czerwony to jego tło. Ostatnio usłyszałam również, że biały oznacza bliznę, a czerwień przelaną krew, co nawiązuje do tego, co powiedziałam na początku. Polski hymn narodowy to Mazurek Dąbrowskiego. Ma 4 zwrotki. A od kiedy jest hymnem? Od 1927 roku. W Polsce mieszka 38,5 milionów ludzi. Wszędzie budują nowe drogi, budynki, mosty. Budują nam cały czas metro. Polska bardzo za chwilę będzie dużo się rozwijała. Zmienia też się kolej, a polski lot kupuje coraz nowsze samoloty. Dzieje się bardzo dużo dobrego. Stolicą Polski jest Warszawa, jest naprawdę duża. Mieszka tu 1 706 000 ludzi, to naprawdę dużo. Mamy 210 szkół podstawowych oraz 140 szkół średnich. A wiecie, ile jest uczniów szkół podstawowych? 124 000. W Warszawie jest 65 uczelni. Naprawdę jest w czym wybierać. Polska to piękny kraj i mamy bardzo dużo rzeczy. Polska ma też 2 sojusze. Między innymi NATO i Unia Europejska.
A co to są sojusze? Sojusze to jest zgrupowanie krajów, które mają między sobą pokój, czyli nie atakują się i pomagają sobie wzajemnie. NATO to jest sojusz wojskowy, a Unia Europejska to jest sojusz polityczny. Polska to piękny kraj, jest bardzo rozległy. Najpopularniejszym miastem w górach to Zakopane. ale mamy też łagodniejsze góry. Są to piękne Bieszczady. a polskie morze to? Bałtyk. Polska posiada wspaniałych żołnierzy. Wspaniałych to znaczy, którzy kochają swój kraj. Są odważni i mają honor. Zapraszam Was na relację i pokaz polskiej armii. Jako pierwszych pokażemy Wam żołnierzy z roku 1410. A wtedy hymnem narodowym była... Bogu rodzica. Proszę Pana, stoimy przed wielkim czołgiem. Czy mógłby Pan nam powiedzieć parę słów o nim? Oczywiście, jest to duży czołg, aczkolwiek z nazwy jest to czołg średni Leopard 2A4. Służy on do prowadzenia natarcia oraz obrony w różnych warunkach terenowych. Jego załoga składa się z 4 osób. Waga jego to 55 ton, przewozi 42 sztuki amunicji i strzela z amunicją 120 mm z gładkolufowej armaty L44 Rheinmetall. A jak daleko taki czołg może pojechać? Czołg pali około 790 litrów paliwa na 100 km i doraźny jego zasięg, który możemy osiągnąć, to około 250 km. Proszę Pana, polskie wojsko jest wspaniałe. Czy mógłby Pan powiedzieć parę słów o polskiej armii? Oczywiście polskie wojsko to najpiękniejsza i najwspanialsza armia na całym świecie, to trzeba sobie powiedzieć na wstępie. Co więcej o naszej armii. Oprócz pododdziałów pancernych, które składą w skład wojsk lądowych, posiadamy jeszcze marynarkę wojenną RP, siły specjalne Rzeczypospolitej Polskiej i siły powietrzne. Cały tak jakby kompleksowy komponent Wojska Polskiego stanowi o integralności i nienaruszalności naszych granic, przez co Ty, Twój tata i wszyscy Twoi koledzy możecie spać bezpiecznie, bo my czuwamy. Proszę Pana, czy to prawda, że wojskowi są gotowi oddać życie za mnie i za moich kolegów? Tak, to prawda. Świadczą o tym słowa roty przysięgi. W potrzebie własnej krwi ani życia nie szczędzić. Jesteśmy na to gotowi. Także nikt z Was nie będzie musiał tego robić. Miejmy nadzieję, że my też nie będziemy musieli tego robić, ale gdyby przyszło co do czego, to czuwamy, jesteśmy na straży. Wiecie, co to Enigma? To taka niemiecka maszyna szyfrująca. I jeden Polak ją odkrył i rozszyfrował. Miało to wielkie znaczenie dla całej Europy. Łamiąc szyfr Enigmy, ratujemy życie milionów ludzi. W podziękowaniu zostajemy zdradzeni. Polscy żołnierze byli bardzo bohaterscy. Na przykład w Anglii walczyli z Niemcami o wolność Anglików. Ale oni niestety już nam nie pomogli. Polacy w Anglii to dywizjon 303. Jeżeli potrzebujecie mojej pomocy, to piszcie na reporterzy@gmail.com. Kropka.com.